Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ naˆ chehˇ tuˬ yoˬ le. Laiˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ ceˇ. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ toˉ k'o le, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ma mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ te leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ heꞈ htaˇ, taˆ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naˆ a laˇ oˬ mehˍ le, mvuhˇ naˆ a laˇ oˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peˍ pa puiˉ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh กรุงเทพ hpawˇ te leh awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te leh teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi a nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve law, mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la law mehˍ. 40% ve chi kaꞈ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chi awˬ le, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi g'a nyi ve k'oˆ ma, teˇ nyi mvuhˇ haw hk'aˇ cawˬ paˉ awˬ laˬ kaꞈ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ oˇ paˆ awˬ k'awꞈ meuˆ k'ai puiˉ ve le, zuhꞈ maˇ k'ai mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ hkui teˇ yanˇ mvuhˇ haw hk'aˇ suh peˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 40% ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law, teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 40% taˍ leh 70% awˬ hk'aw lo lehˬ, กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ, 70% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve hk'aˬ hk'e cawˬ taˍ le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 6 nyi le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, กรุงเทพ hpawˇ, ภาคอีสาน hpawˇ leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh, ha pa suhˉ 7 nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ gu tehˆ g'a taˍ ve lehˬ le, 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ 7 nyi taˍ leh 10 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le tehˆ g'a taˍ ve 60% taˍ leh 70% ceˇ. Hk'e k'o, suhˉ nyi htaˇ taˍ loꞈ e tuˬ law mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ gaˇ ve law k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le hk'a dehꞈ gu tsuhˇ heˆ le. Shawˉ pawˍ, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ naˉ awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ 7 nyi law k'o, suhˉ nyi htaˇ caweh ve a heˆ leh, hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ k'ai tuˬ law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, yaꞈ hk'aˇ ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 60% taˍ leh 80% law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lehˬ กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aꞈ kehˉ maˇ law le. Chi teˇ suhˉ taˍ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ maˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aˇ chi awˬ piˍ pa k'ai puiˉ ve k'oˆ ma, teˇ hkui teˇ yanˇ le mvuhˇ haw hk'aˇ suh piˍ pa k'ai puiˉ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le, teˇ naˍ liꞈ peuˬ teˇ naˍ liꞈ naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve le awˬ cawˇ awˬ yaˇ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ.